Pamiarsa, ring galah ungkuran Lapangan Puputan Badung I Gusti Ngurah Made Agung katah kapanggih kasus pidana. Pikobet inucap polih uratian saking jajaran Dewan Denpasar. Para wakil rakyat ngaptiang Pemkot Denpasar digelis ngwentenin penataan lapangan, utamanyane masang lampu penerangan. Anggota Komisi 3 DPRD Denpasar Anak Agung Susruta Ngurah Putra maosang, ring galah ungkuran, ring lapangan utawi fasilitas publik katah kapanggih tindak pidana. Punika mawinan muatang antuk kawewehin lampu penerangan. Salami puniki kahanan ring Lapangan Puputan Badung kantun kirang indik penerangannyane. Kahanan peteng punika sida nangiang manah utawi parilaksana corah. Lapangan Puputan Badung dados silih tunggil genah rekreasi warga Denpasar. Genah inucap katah kaanggen krama maplesiran. Yening kawentenannyane nenten becik majanten dangan nangiang jadma corah maparilaksana kaon napi malih ritatkala galah wengi. Susruta ngwewehin tios muatang lampu penerangan, pendirian pos jaga taler kabuatang. Pos jaga punika sida kajaga olih petugas saking Satpol PP magiliran. Asapunika taler sida maprakanti sareng petugas keamanan desa. Malarapan kawentenan pos pengamanan puniki kaaptiang sida nes parilaksana kaon ring wewidangan inucap. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.